see on peast olnud. Ma ei enda Ja, ma just mõtlen ise ka, et äkki sõidab liiga kramplikult seal kuradi ja hoiab seda nii kramplikult kinni näis. Aga see järjepidev trenn on ka, see on üks saada, et see siivad. Trenni kui aega nüüd see on üks asja. Palju sinu noorena trenni tegid? Siplines asja? Üks just küsis, ma tegin mingi Soome mingi seda uurinud. Me sõitsime üks kui nii väike olin. Väheksime algus, siis ma olin 300 sõitnud. 200-300 sõitnud. Kas kui ma olin noorem ja GM-i... Meie kolme aasta ei toodan. Võrri ja vahe tuleb. Võrri aasta esimesed aastad olid. No 200 sõitnud. Kui see aasta oli, mis vigastus asja nii, aga oli 2,5. Väegu tuleb siuke, noh nüüd ma juba pensaga, mina mingi 150, vaad see vastu 147. Ma olen Samlikul, teen trenni kiirete poistega. Ja paneme uuesti sõitma. Teeme veel 2x15. Ja teeme koju ära.